Córiyote Muhammodiya, Allar pegambor Muhammadur Rosulullah córiyote hoódde yá, tor ziyór zamair hotá bad de, tui óddo sai no faribi. Kiyá? Tor fualla zendilla maiyafua íba neká gorón nan jayes, tor fuaye zetún neká no goré, hétun tolla yó jayes. Mosala buzí faijjó né ze ela? No faribó. Fuaye neká goillé na, bafor neká goijjá, fuar neká goijjá bou, bafe neká gorí no fare de. Fuaye neká no goré, aijjó saitó giyó de, bou íba córiyote Muhammodiye formadde, zetún foijjonto tor fua Abdullaye Hasinare neká no goré, etún foijjonto tui tor fuare, tor fuar nekár bou bonilé tui sai faribi de, mati faribi de, tore baf boni aró matár fona sul hári di faribó, zetún foijjonto neká no goré tui sai de no faribi. Sai faribó né ze? Córiyot manoyalla beci asan, buzíte honó muckil nái. Zuhur asor to bicór giya, mogorib to yad nei, esha ko so giya, fojor ko utha bhi nahi. Musolman kualadde bole, ki cúndor mosjid, mosjide musolli tuar, mosjidor maze musolli nai. Allar pegambor jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyattún zaibar somot Hozrot Jibril alaihissalatu wassalam aiyé foóñiccé goi, "Assalamu alaika ya Rosulallah." Allah more di feçáiye de, onor halot fusár loibálla, onottú zodi bole duniyat táito mone hoile táito hoiye, onottú zodi zaito mone hoile zaito, ruh, more ruh kobos goitto hoiye. Hone hoódde? Hozrot Jibril alaihissalatu wassalame duniyar maze nizor miya bibi foóilare dolot dottor maze fuainde baf ma fora fila, fora fila kúci ottot. Duniyar maze ore bon gore dottor maze, ore zagar maze bon odde óile dukkor ottor maze egana uccí fora zagoi. Allar nobi jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam merajor maze gil dottor maze. Meraj hoile buzón né ze ratiya nobire Hatime Kabattú loi aró Baitul Mukdis foijjonto loi zai. Baitul Mukdisottún burakor uore suwar gori aró samaye duniyat loi zai. Entún Allar loi didar goraillo, ibare meraj buli hoó. No buzón né ki de? Raitor sairore ki hoó? Meraj buli hoó. E merajor maze logil de de, miyane acek o macuk keram, ziz keraman katibin ra hobor nis. Allar pegambor loi ar Allah loi rator hotá hoódde ottór maze Allar pegambore hé turot foijjonto nizor ummotore forai no fila. Dógi goi, ibar nam óilde Haman. Hamainna loi, Feroinna loi, dini zon bondú ói bade Misiror sorhodot goille goi ekkán gula keti lob faiye. Ki keti ze? Tormuz keti. Bura ware de aró hoódde, "Ó zeça, beci búk laiggé, duwa bát do na." Buraye hoódde, "Tuáñrare añí bát diyum, ekkán ham gorá foribó, ebbar tormuz bazarottún besi aní diya foribó." Itará besito giyé, besi aní di bát tat háiye. Ebade Misirot gole aró Feroin hotá forede buzíba, hotá buzí faribá onora, yúdur in ki hoó. Feroinna dá Hamainna Misirot goille goi. Misirot goli bade e decor maze cóula thaingori aró naingan sálla cók goijje. Cók goribar fáñti fáñti tarare decor naingan sá di félaiye. Di félai bade añárattú honó ham nai, añárar ekkán ham diya zouk. Tuáñra ki ham goriba en hoiyér ar? Feroinna hoódde añí Misiror bor hoborostánor dhakkán loito sair. Kiyór dhak? Namate zuwa? Hoborostánor dhak. Accá, lole logoi. En hoiyér ar Feroinnare hoborostánor dhakkán di félaiye. Feroinnaye Misiror maze noya ham cúru gori félaiye. Uggúa manúic morile garati tare uggúa uggúa thiañ diya fore. No buzó né ki re? Ek bosór fura giyóre tattú bajet boddo giyé goi. Boddo bade tar bor bosór gura Misiror hoborostánor dhak loi félaiye. Dhak loi bade te Misiror maze bodda thiañ loi giyé goi. Thiañ loi bade Feroinnaye decor neta keta bekkún kini félaiye. Decor maze decor tesor zoriya gorib gurba ókkol isimmi dam maccíl de zuainor zoriya beci duk far. Feroinnaye gattú thiañ di aró isimmi dam maf gori di félaiye, pablikor dilot goille né ze? No buzó né ki hotá? Ela hé decor maze lamba no ze, beci lamba gótona. Zettór maze uzir uggúa mori giyé goi, thiañ ola manúic Feroinna loi ze ki banai di, uzir banai di. Feroinnor mehénnot óilde ala uzur boni raza boinné, raza boni baade hámainnare hoódde, hoódde añáttu ekkán mone hoór, ki goittó mone hoór? Hoódde mosjid modrasa bekkún bongí intim bon gorí di. Hoódde ar ki mone hoór? Hoó tok gorí raza óite áti gorí fela. Hoódde añáttu ekkán mone hoódde, hoódde e decór maincór añáre sójida goittó mone hoór. Feroinna elan gorí diyé ela. Boni Israil ókkolore hoódde mosjidot nomás fori no faribá. Aññí Allah bor dhawa, te ki bole? Ekkere dhake de baadi ól. Beinna marailla fura age de íte bole Allah. Nauzubillah, íte Allah kualar ela. Ere duwa hándan uggwá Boni Israil ar uggwá Kipti hándan. E Kipti hándan óla Feroinnare Allah maner, Boni Israil ókkol luhai luhai ebadot gorer. En thaimor mazé taré gonokkar uggwáye hoódde, "Ó Feroun, tor decor mazé Boni Israilottú uggwá morottu óibo, tor hókumotoré kensel goríbo." Feroinna ki goré sób aijjol ki rukíto sar? Óde aijja alata Boni Israil honó uggwá maiyafua morottua fuáñti gúm zai no faribó. 3 háftar bútore morottua ibá bafor fiçóttun maar gorbor bacca zanot zaibogói. En hoibar fuáñti fuáñti Feroinna oçal di félaiye de, aijja alata honó uggwá morottua maiyafua loi mil milap gorí no faribó. Ki zomana deikkó no zaiba aijja. Ela en thaimot Allah hoódde, "Ó Feroun, wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin." Ó Feroinna, tui duniyar mazé maincóre komzore burún doódda sai, boót doódda sai, toré burún diyum. Ki dibo hoiyé de? Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin. Ó Feroinna, tui todbir goródde, tor kuwot bekkún estemal goródde, Boni Israil maiyafua morottua mil milap no óiballa, bacca no óiballa, no buzó né ki de? 3 háftar mazé mazé bafor fiçóttun maar gorbor mazé bacca ibá no zaiballa. Aññí Allaye fikir gorídde, aññí mokor gorídde, todbir gorídde, no buzó né ki de? Aññí Allaye todbir gorídde, fua ibá bafor fiçóttun maar gorbot zaiballa. Allah fare né ze? No mate zuwa? Hozorote Isa alaihissalatu wassalamor maa bibi Moriyom, óine? Hoccá maiyafua ki cúndor. Hozorot Zokoriya alaihissalatu wassalamore Baitul Mokdisor mazé maye di félaiye hédmotolla. Hoccá óiye mottor gusólhánar mazé gusól gorer Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam. Zai aró hoódde, aññí tor giribanor mazé foóñsito aiccí. Hoódde, añáre honó morottua ede no suwe, suwa no foribó, Allattú toré ki diya forer? Morottua uggwá diya forer. Allah fare ki no fare? Baf sára fua di fare, maa sára fua di fare. Adomor cáittanattú maa Háware diye, Allah baf, maa sára bafottú fua foida gorí dahái ki no dahá? Ó bonda, tui toó kella no manor? Allah iín ki dahá de no ze? Ó bonda, mui maa sára fua di faijjóm. Morottua inde no suiyaró maiyafuattún fua di faijjóm. Ó bonda, maa baf duní zon sára mui insán foida gorí faijjóm. Ó bonda, toó kella tui more no manor? Ebbe híkka no sa. Allah hoódde, ó bonda, mui tore keén keén niyamot ókkol diyóm. Tui niyamot iín hái hái aró mor cúkur goittó hoilum de, tui nacúkuri kiyólla goror? Ó bonda, tui naijjol gasór guijjattún haçi sa, dhákottún haçi sa, agattún haçi sa, faní asé né ze? Asé né bái? Nái. Ó bonda, sairó dhákottún nuwar dóilla doro doro mala, mazé ki cúndor moza moza naijjol, ki cúndor miça faní. Óine ze, ibáre Allah, ó bonda, toó kella tui more no manor? Añára Allaré zeddúr mana foré eddúr manir né ze? Manir? No manir. Allah Robbul Alominottún bacca dibálla honókkan asbab no lage. E Feroinna Allar loi aró mukabela gorí faribó né? No mate zuwa? Onora mato na, hotá buzíba onora? E Feroinna Allah Robbul Alomin loi ette mukabela gorí faribó né? Allaye hoór, "Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin." Ó Feroinna, tui kúle kucíc bekkún goródde, bacca foida no óiballa. Aññí Allaye faisala goijjí de, bacca óiballa. Nici rait ói giyé goi, andaijja ratiya. Feruinna kutta fore fán fori aró falor mazé foñs foñs gunzar. Feruinnar fulic ókkol bekkún geçe geçe zurer, no buzó né ki de? Etún mazé Hózorote Musar baf, honnúa? Hózorote Musar baf accíl de Feruinnar soidaror bútore, ítaro hába, ítaro balahánar mazé, ítaro bildingor mazé soijja accíl de Hózorote Musar baf. Allah Robbul Alamine Hózorot Musar maáre nici ratiya nizor hócomor zorurot foida gorí dibilaiya. Ki foida gorí diyé de? Hoó na, eddur zorurot foida gorí diyé de. Hózorote Musar maáye no goijjó, Allattún ham uán gorá foredde etolla, añárattún húa foredde etolla, onorattún aib no gorá foribó. Aib goríba né ki? No mato, ín bar aib goríbo. Añí ek zagat giyí na, añáre ezzone hoódde, huzur hoódde, onor waz bekkún galla na hoódde, maaddo fua boi hoódde fúni no fare de. Keén goijjí na, waz ma gutá maijjí tammare? Hoódde no hoódde, héçe hoódun ki hoódde, aziya tor góror mazé biyór bou se thanathanni dedde, fañli banai góror mazé lotka lotki dedde, tottú corom no lage? Moloi ókkole wazor mazé diyór hotá hoilé, muhé mikká goré musolman, kualot de tufi tafi musolman, gobe sobe dormo than, elom sára no sinedde musolmani kiyór nam. Musolmanottú corom lagedde bóle, moloi mosud sára, uzur tará hoódde wazor mazé bicí aibor hotá, Allar kosom gorí hoódde, hoódde onoré ín hoódde maa fua boi fúni no fare. Tommaloi tuli aró banda boi roiyé dé, no buzó né ki de? Tor bos loi tuli landa londi dódde, diyór bose mati fare né? No mate zuwa? Mati fare? Háli bona ekka bot mati fare né? Uzur ekka bor hotá ki hoiba? Rasta rasta bekkún neeli giyé goi, dunar dare moddé bakka bakka roiya. Eçé one no mati to mana goille ar no fariba, ekka melo giyé goi. Corom lage né ki de? Diyór bose mati fare, háli bonai mati no fare, sazat dibo ni, fus dibo ni, ibá añár mouto boin de, ekka dabai goitte ainnon de zuwa. Ibá añár hálato boin, zedún maincór loi aró tor loi neka jayes nai, hílle mati faribi de. Zar loi aró tor loi neka jayes asé, yar loi mati no faribi. Motorsaikel ar añárar ikká age hodún keri marito. Onorar ikká asé motorsaikel keri de? Aijja ganca ikká asé. Añárar ikká uggwá kawal accíl. Eddin añárar héçe 2016 agottún, ite, añí ekkán ura hána zagat waz ót giyí. Waz furai baade hoódde huzur onoré uggwá hoódde ceer fúnai na. Añáre age ceer tor foittán duwa. Añí de fúna sai. Añárar duwa kobul no de kiyólla zano ni bái? Mai boinain de saikel sorer fiçot buk bazai. Óine ze dua kobul óibo? Hoó na. Añárar dua kobul no de kiyólla zano ni bái? Ma boinain de saikel sorer fiçot buk bazai. Añárar decor juwan fuain de marer saikelor keri. Cúndor mikká maiya faile tiya bole feri. Tattú hoto, aib no goijjó na de, gom gom lager gar dholan bái. Ma boinain de saikel sorer fiçot buk bazai. Fuain mikká manúic ehón nai ze decot. Zati zati hoddur zaiya. Añí hoitté hono golti ór na ze, en no gore. Zati zati hoddur zaiya, marelle birik, fille buk loi, ó giye goi, ó bái táki fit. Tattú hoto gom gom lager maiya fuar dholan bái. Ma boinain de saikel sorer fiçot buk bazai. Añárar dua kobul no de kiyólla zano ni bái? Ma boinain de saikel sorer fiçot buk bazai. Kengori dua kobul óibo? Añí de thík hoiyó bái, yián hotá thík ki bethík de? Thík no hoilé matár onora aib gorón niki? Aib goríle hotá dóro fúniba, añí binná zai maitto no lon no faiba. Añí hono wazot hono nai, ere hotá hoóin de? No hoóin no? Onorattún fin hoó foribo, bar kuli be wazot ki no goré, añí nai ere no gorí. Añí dec iánot así, dec iánor ain kanunor bútore ki gorí añí? Toiya. Ela hotá hoçé giyé de ze, onora daijja fora bilaile, añí ham kengori goríyum, Bái o muhtarom buzurg dustó, Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor maattún keén ói giyé de? Hozorote Musar maattún cáhwat fura goríballa zos foida ói giyé goi. Hozorot Musar maa cáhwat fura goríballa góttu deri giyé goi. Zadde ottór mazé foñtor eskot ókkol bekkún gúmot fori giyé goi. Hozorote Musar maa daiyar dañrit goille goi Feroinnar górot. Hozorote Musar baf cetan asé, gañt tiyai roiyé. Hozorote Musar maare dekíbar fúañti fúañti Allar zaate pake tará duní zonoré cáhwator zos gorí di, milmilap gorí diyé. Allah Robbul Alamin héraitore milmilap mazé Musar bafor fíçottún maar gorbor mazé nutfa foóñiccé goi. Allah fare ki no fare de? Rukí faribó Allare yián? Hozorote Musa maar gorbor mazé zettór mazé giyé goi, ettór mazé binna sóore gonokká raiyar ó do Musa, ó Feroun, fua zibá bafor fíçottún maar gorbot zaibar cíl giyé goi, rakí no faillí ya. Ferounne decór mazé oçal dedde, aziya lotta zedún Boni Israilor mazé morot fuain óibo bekkúnore kotol gora zaibo, maiyafuaindore cúri diya zaibo, kanun banai dile. Ei lamba gótona Hozorote Musa alaihissalatu wassalamore Allar zaate pake doriyar mazé bacai diya faiyé, Feroinnar górot loi zai bibi Asiya faillé, abar ani aró maar bukot diyé, no buzó né ki de? Dhoóñr óiye, sabor maijjé, Musa decóttu giyé goi, nobuwot diyé. Dekí no de ze, abar añí baade Allah Robbul Alamine Hozorote Musa alaihissalatu wassalamore nizor koum loi aró decóttun nelai loi giyé goi. Loi giyé no ze, Allah formadde, "ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض." Añí Allaye faisala gorí felaiyí de, komzurore modot goríballa. Hare de? Komzurore modot goríballa. Bái o muhtarom buzurg dustó, Allar kudurotor kanun óilde duniyar mazé komzurore modot gora. Hare de? Komzur. E añárar insán zati duniyar mazé zibon gorídde ére, maiyafuain morotfuaindor bútore bekkúnottu komzur honnún? Hoó. Hontará komzur ze? Maiyafuaine komzur. Kiyá? Maiyafuainde zai aró onorá ekká bot fare deri duan besi. Añárar mondor mazé maiyafuainde duan besi no fare, duanor baár mikká zai ham gorí no fare. Zamaiye hamai ani dile hái fare, noóile hái no fare. Hotá buzí no faro né ki de? Maiyafuain komzur né de? Islam dormo aibar agottún maiyafuain eddur komzur accíl diya. Eddur komzur? Jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dorbaror mazé, وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Allah kiyamotor moidanor mazé mouda óile ziyata ziyata fuain ókkolore, Allar pegambor duniyar mazé aibar agottún morotfuain óiye de óile mari no felaito, maiyafuain óiye de óile gañtor mazé golai di aró meçi dabai di felaito. Maiyafuain komzur accíl ki no accíl de? Hotá onorá buzí faribá, añár moksód.